Ng'ombe ni hivi. When it comes to cows, where zinalala pakwe ni mahali pazuri. Si lazima pakwe pa expensive, mahali pasafi. Alafu you give them water, enough water. And then zikule vizuri zishibe. Then uzidunge masindano. You know, ng'ombe ni kaa wewe. Pia wewe si unaenda check up, unaangaliwa, all the nice things unafanyiwa. Yeah. Ng'ombe pia inataka uidunge masindano once in a while. Siku moja nitaita veterinary wetu ama ni veterinary akuje awaeleze, you need all these things, you need to take care of your cow. Si kuimilk tu na hata hauipei chumvi, inataka chumvi. Hata unakula chakula ina chumvi? Hapana. So that's the same thing when it comes to cows. Yes. Sijalima ng'ombe, sijakuwa introduced to cow farming for long. Ni juzi tu. But I've come to love it. It's a good thing kwa sababu when you take care of the cows, they give you milk and you make money easy. Yeah.